6 or mi ta bai papia tokante tur e trukonan di Instagram ku por ta ku hopi di bosnan sa kaba, pero por ta kaba ku hopi hende no sa di dje mane ami. Kemel, ban kuminsá mesora splikando e trukonan di Instagram. E promé truko ku mi ta bai mustra bosnan, eigenlijk pa ami personalmente, ami ta yam'é un teksto di rainbow. Dikon? Pasobra bo ta buta bo teksto di tur koló ku bo ke. Promé ku tur kos nos tin ku bai Instagram, ban Instagram, ban den nos Instagram story, nos ta saka un potrèt, no ta importá kua ta e background. Nos ta bai kaminda tin e lèternan pa nos skibi nos teksto ku nos ke. Anto nos ta bai skibi Bon tardi followers. Nos ta bai na listo ku ke men done. Despues nos ta bai atrobe nos ta bai. Copy e teksto kompleto. Normalmente abou semper tin tur e kolornan ku Instagram ta laga bo kis, pero hopi bia bo ta bisa, ay no, ta e mesun kolornan tur ora, laga mi, mi ke un teksto, mi ke un kolor nobo pa e teksto. Bon, ami ta bai kis e kolor hel. Nos ta primi riba e koló hel i taran abou nos tin tur e kolónan di esun mas kla te ku te ku por bo por bai te esun mas skur. Ora nos mi tin kuminsá akinan na e e bèrdè mi ta kuminsá move e te e flecha di e teksto i mi ta kuminsá move tambe den e kolónan. I asina nos tin, nos ta lagando nos teksto tin tur e kolornan diferente ku nos ta deseá. Taran! Bon tardi followers, e teksto ta. El a keda hopi nechi, òf no? E di dos truko ku mi ta bai siña bosnan, mi personalmente mi ta yam'é tambe manera un teksto diamante. Paso e ta keda, e ta keda ku un forma, e teksto lo keda ku un forma ku e ta manera bria. Ami ta haña ègt hopi leuk. Ban bai mustra bosnan, ban Instagram. Nos ta bai den nos Instagram story. Nos ta saka un potrèt. Ta nada kon e ta. Ya, nos a sak'é. Nos ta bai kaminda kinan tin pa buta tur e stickernan ku nos ke. Nos ta bai na dje. Nos a skibi akinan. Nos ta kisa esaki. Nos ta bai bot'é kon grandi ku nos por ku ta tara e e pantaya kompleto. Nos ta bai save. Nos ta bai gewoon delete. Nos ta kies esaki. Nos ta bai kaminda tin pa buta e kolornan ku nos ke. Nos ta kies un kolor, ami lo kies hel. Mi ta keda primi riba e pantaya te ku e bira hel. Bon, despues nos ta bai akinan na e di kuater opshon. Anto nos ta kuminsá, mi ta skibi un kurason. I abou mi ta skibi. Kla. Sorry pa mi letter, pero ami ta haña hopi bunita. Of no? E di tres opshon ta, por ehèmpel, ora bo a like un potrèt, anto despues bo ta bisa, Oh my God, m'a like e potrèt aki, pero mi no ke pa e hende wak ku m'a like. Nos ta bai Den nos Instagram atrobe nos ta bai na e tres flechanan ariba, nos ta bai na configuracion, cu ta configuracion na papiamentu, sorry, anto nos ta bai aki nan caminda ta bisa e cuenta di nos, Nos ta click caminda tin publicaciones que te gustaron. Bo ta click einan. Por ehempel, ami ta bay kies esun aki di e pandanan y mi ta ho unlike. Cla. Hopi great of no? E siguiente truco cu mi ta bin mustra bosnan ta con pa bo buta bo potret cu e mi no sa con ta bisa palabra na papiamento sorry pero pa bo buta e mane cu lenso laga mi mustra bosnan nos ta bay den nos Instagram story nos ta busca un potret di nos mes di curpa completo. Ok. Mi ta kis esaki. Mi ta bai kaminda tin pa kis e pa e e koló bèrdè. I gewoon mi ta keda duna sèrkel pa bisa kla. Despues bo ta bai na e di kuater opshon, bo ta veeg un liña anto un liña no pa ègt e keda den e forma. Ok, akinan. Despues nos ta veeg e otro liña. Y por ultimo nos ta veeg esun aki bou. Kla. Great, no? E ta keda leuk. E ta funciona solamente pa ora bo tin cu buta bo un potret di bo curpa completo of di e outfit di bo dia cu bo ke hacié, bo por hacié. E ta keda hopi pero hopi great. Anto e ultimo truco cu mi ta bay siña bosnan ta con pa bo buta por ehempel dos potret den un so pa un Instagram story. Mi ta recomenda bosnan pa bosnan download e app di Unfold. Nos ta bay den e app. Nos ta bay akinan caminda tin e plus te abou. Nos ta click einan nos ta yama nos story nos por yam'e. Friends, no, sorry, ban ban skibi mi mes. Akinan nos ta bai hacié crear, ora e habri nos ta click atrobe na esun e plus abou, nos ta kies e forma cu nos ke pa e sali, nos ta kies, ami lo kies esaki. Mi ta bai akinan, mi ta buska un potrèt di mi mes, esaki i esaki. Kla. Hecho. Taran! Great, no? Despues nos ta bai ariba, kaminda tin pa save e potrèt, nos ta bai pa nos bot'é mesora den nos Instagram story. Kla. E potret a keda kla. Bon, esaki ta tur e trukonan ku mi ta bai siña pa awe pa bosnan. Si bosnan ta desea di un otro video, bosnan lag'é den e commentsnan i e video lo wòrdu hasí. Mi ta spera tambe ku boso keda on ku nos kada dos siman, kada djamars ku djabièrnè nos tin nos new post di nos blog ku un tema basta interesante. Mi ta spera bosnan a gusta e video.